Pajumpang hita di konten AJMB 2, Asli Jawa Marhata Batak. Nion konten kedua. Adong do sungkun-sungkunmu tu au, Amang? Olo, Romo. Jadi, naeng husungkun ma jo, Romo, kan? Oh. Mahua do awalna boasa Romo olo marsiajar marbasa Batak? I ma jo. Oh, olo. Jadi, tingki ingkon mamillit kan di Seminari Menengah Palembang, Jalan Bango 60. Olo. Jadi, molo mamillit STY tu Jogja. Au mamillit jadi projo diosesan, pastor keuskupan. Jadi, ingkon marsiajar i Siantar. Pas naeng laho tu Siantar i, i ma itongku i halak marga Siagian, jadi inna rohangku, bah, naeng hutinggalhon sementara Jawa, hutinggalhon. Jadi, kepalang hutinggalhon sementara Jawaku, i tano Batak, ingkon boi marhata Batak. Ingkon jadi halak Batak au, ningku. Oh. Songon i ma asal mulana. Olo, olo, olo. Oh, jadi i ma awal ni mulana Romo marsiajar basa Batak. Olo, alana marsikola tu Siantar, naeng jadi pastor, marsikola i kuliah i Siantar. Oh, songon i, Romo. Jadi sonor, Romo. Setelah aha goarna, aha do na baen marsiajar basa Batak, jadi husungkun ma jo muse. Aha. Aha do motivasi ni Romo marlajar basa Batak on, songon? Oh, i ma, jadi memang maksudna kan, au naeng jadi pastor i tano Sumatera. Oh. Jadi, memang molo umat Jawa na tinggal i tano Sumatera. Oh. Jadi ingkon paham situasi Sumatera. Oh. I ma, keuskupan, kebijaksanaan keuskupan, angka calon pastor na berkarya i Sumatera, dididik di Pulau Sumatera, songon i ma. Oh. Jadi memang molo sian pribadiku, molo marsiajar hata Batak memang ingkon sian roha. Alah. Jadi ndang sude na marsikola i Pematang Siantar lancar hata Batak, ndang sude. Alah. Alai molo di au adong songon tersentuh hatiku. Oh. Songon i ma. Jadi tambah muse, molo adong libur kan, i Siantar amangboruku i Tebing Tinggi, laho tu Tebing Tinggi. Jadi, liburan Tebing Tinggi, masyarakat hita terlangsung ingkon boi marhata Batak au. Alah, alah. Jadi marhata Batak, marsiajar, hujala, hulului buku-buku budaya Batak, adat istiadat, marsiajar au. Jadi, oh, sadar au sian Jawa masuk tu budaya Batak, jadi torus marsiajar, torus marsiajar. Songon i ma. Jadi, Sada nai, Romo, sada nai. Jadi, sadia leleng ma Romo marsiajar asa boi Romo lancar marbasa Batak on? Jadi mula-mula hutuhor Bibel, Bibel Batak, Batak Toba. Hutuhor Bibel, tor tiap borngin hujalang Bibel, kitab suci, Bibel, kitab suci, ayatna sarupa. Oh, paganti-ganti. Paganti-ganti. Jadi tor langsung vocabulary, tata bahasa, tor langsung masuk. Oh. Jadi songon i ma, sian kitab suci. Masuk tu piga leleng, Romo? Piga, adong sataon, 2 taon? Mulai 2 taon, mulai boi, lancar. Hurang lancar alai. Na boi, ningon ma. Oh, boi. Tu dakdanak, nga boi. Mancing-mancing tu, olo, nga boi. Olo. Jadi, 2 taon, 2 taon. 2 taon ma lelengna. Jadi sada nai, Romo. Nga hea Romo mamimpin misa pake bahasa Batak? Nah, ndang adong teksna, molo marjamita ndang berani, molo marjamita hata Batak ndang. Ndang, maksud tu kan, molo tingki i tano Batak Romo kan, kan biasana adong do i daerah marbahasa Batak songon i misana. Jadi nga hea ipimpin Romo songon i marbahasa Batak songon i? Molo misa daong, alai molo ibadat pake bahasa Indonesia ibadat. Alai jamita pakai marbahasa Batak. Hata Batak. Nga hea. Oh, nga boi. Nga boi. Ima motivasiku. Oh. Ingkon boi marhata Batak. Oke, oke. Alana nga sai tingkat lima kerasulan. Jadi ingkon memimpin ibadat pakai bahasa Indonesia, ba angka ompung ndang diantusi. Olo, olo, olo. Jadi pas giliran na jolo, pakai jamita hata Batak, ba songon terbuka. Olo, olo. Gabe tambah semangat umat i, ninna ma. Semangat. Olo. Songon on ma, hata Batak alai lagu Jawa. Olo, olo. Jadi nga udan Romo i. Jadi on nga adong 5 menit, tutup Romo ma jo. Olo. Jadi paima ma konten berikut, pajumpang hita di AJMB tolu. Paima ma. Horas. Horas, Romo, horas. Salam AJMB. Salam AJMB, mantap.